Hola chicos, ¿han visto esos videos cinemáticos de Discovery Channel, de National Geographic, de History Channel y de muchos otros canales y en muchas redes sociales? Son interesantes, realmente son interesantes ver ese tipo de videos y que hagan que te lleguen como a tus sentimientos, que hagan que te capturen. Realmente eso es genial. En el video de hoy hablaremos sobre eso. Es importante chicos, como ya han visto algunos de mis videos y algunas de mis fotografías que tengo en mis redes sociales, y los efectos de sonidos es algo importante en nuestros videos. Eso hace que capturen la atención de una manera única. Hoy les voy a compartir, ustedes ya han visto muchísimos mis videos, muchísimos videos virales. Ya tengo varios videos virales de la ciudad de Dallas y de otros lugares que he visitado, y hoy les voy a compartir que durante la experiencia que he adquirido esos efectos de sonido realmente sí son importantes. Entonces les quiero compartir, les quiero mostrar que los efectos de sonido no solamente son para que el video se vea mejor, sino el porqué del efecto de sonido. Entonces quédate y vamos a ir a ver cómo son estos efectos de sonido y cómo capturan todo esto, cómo captura la atención de las personas. Bueno chicos, entonces ustedes han visto varios de mis videos. Yo siempre recomiendo en todos los videos que he hecho donde les he enseñado y les he compartido mi conocimiento sobre edición, que siempre hacer movimientos manuales, siempre hacer ediciones a todos nuestros clips, siempre hacer nuevos, o sea, siempre tomar algo nuevo de cada clip. No es utilizar el LUT, ¿sí? Utilizar un LUT y ponerlo, no es poner una fotografía y coger el preset de Lightroom y ponérselo. No, es solamente eso, siempre editarlo desde cero, siempre editar desde cero. Entonces chicos, la verdad, durante la experiencia que llevo volando drones, he aprendido que los efectos de sonido son parte de los sentimientos, es parte de los sentimientos de uno. Siempre un efecto de sonido, siempre una música va a hacer que tu ánimo cambie. Entonces puedes buscar una música que te lleve a un estado como de deporte, puedes buscar una música que te lleve a un estado de tranquilidad, puedes llevar una música que te lleve a un estado de estrés. O sea, hay infinidades de emociones, infinidades de sentimientos donde la música y los efectos de sonido te pueden transportar. Primero, regla número 1, es como yo lo veo: tener nuestra base de datos de efectos de sonido y de música única para nuestros videos muy amplia, o sea, tener una base de datos bastante grande. Tenemos que tener pues una buena cantidad de efectos de sonido. Obviamente si al principio no la tienes, pues tú vas a empezar a actualizar y a llenar toda esa información con el
con el pasar del tiempo se va haciendo una base de datos bastante amplia. Yo tengo una muy grande base de datos sobre efectos de sonido. Entonces todo eso va pasando con el tiempo. Número 2, saber dónde usar ese efecto de sonido. Y número 3, la toma ideal, o digamos que el momento ideal. Como han visto, he hecho varios videos con todo este tipo de efectos y realmente yo siempre recomiendo eso, recomiendo que pongan efectos, o sea, tienen que saber dónde poner esos efectos, deben saber dónde poner esas transiciones de esos movimientos, porque no es solamente ponerle uno o dos, es poner varios. Y pues recordando, ¿no? que uno aprende con el tiempo que demasiado, o sea, demasiado ya es absurdo, o sea, ponerle demasiadas cosas al video ya como que pierde el sentido del video, pero tampoco ponerle poco, sino ponerle lo que es exacto, lo medido, para que todos estos clips transporten a las personas, o todas esas personas que te siguen, todas las personas que ven tus videos, se transporten a ese video, o sea, a ese momento, a ese preciso momento. Porque podemos poner un efecto de sonido de viento en un video, pero pues realmente si no hay en el video algo que capture o que se vea que hay viento, pues no va a tener sentido ponerle viento. Entonces, chicos, es muy esencial en el momento de capturar y de poner estos efectos de sonido, usar siempre los audífonos, siempre ponerse audífonos. Es muy importante ponerse audífonos, porque así de esa manera podemos llevar el audio a la izquierda o a la derecha, o podemos bajarle o subirle, ya que vamos a trabajar capa sobre capa, capa sobre capa, capa sobre capa. Entonces tenemos que tener muy en cuenta eso. Es muy bueno y es lo que yo recomiendo, utilizar audífonos para hacer el montaje de los efectos de sonido en nuestro video. Como siempre lo he dicho, pues es importante la postproducción, siempre es importante, ¿no? Yo nunca suelo utilizar, digamos que los presets cuando edito una fotografía, los programas de edición, en este caso el que yo uso, que es Lightroom, traen como su plantilla. Yo realmente no la uso, yo siempre empiezo desde cero, siempre edito todas mis fotografías desde cero. En algunas ocasiones es bueno, pueden utilizarlo como para darse una idea de lo que queremos, pero siempre usarlo desde cero. Y lo mismo los LUTs, o sea, LUTs es importante también usarlo. Podemos ponerle LUT y trabajar sobre el LUT, o nosotros mismos podemos hacer nuestro LUT, podemos hacer nuestra edición cromática, nuestra edición de color, nuestra fusión, y podemos manejar nuestra gráfica y ponerle ese LUT único, o descargar ese LUT para pues usarlo en un otro video mucho más adelante. Que realmente digamos que los LUTs, yo muy rara vez recomiendo usar, digamos, un LUT, no sé, hice una toma a mediodía o al atardecer, que es generalmente donde yo hago mis tomas, en el atardecer, y usar un LUT que usé en un video anterior, porque nunca va a quedar igual, porque los colores van a ser siempre diferentes. Entonces siempre la situación va a ser distinta. Así sea el atardecer, siempre va a haber algo diferente. Puede ser la ciudad, puede ser la playa, puede ser el campo, puede ser cualquier lugar. Y entonces van a variar los colores. Y realmente pues el LUT no haría el trabajo que yo quiero, porque hace un buen trabajo, hace un excelente trabajo. Ponerle un LUT hace un trabajo como para salir del paso rápido y dejar el video bien editado para subirlo. Está bien, pero si yo quiero que mi video sea único y genial, debo editarlo desde cero. Entonces, chicos, quería compartirles esto, quería enseñarles que al momento de la edición, el audio es muy importante, juega una parte muy importante en nuestros videos.
porque hace que las personas se transporten. Yo tengo un truco antes de siempre poner mis videos en mis redes sociales, en Instagram. He tenido, pues, de los videos virales que tengo de la ciudad de Dallas o de algún otro lugar, como una playa en Little Lane, siempre lo comparto primero con mi familia, o sea, con las personas cercanas a mí. Con las personas cercanas a mí siempre les muestro el video y les pregunto a dónde los llevan, qué sienten, a dónde los transporta, qué tal la música, te gustó, no te gustó, qué te pareció el video, te parece que está bien. O sea, siempre busco a esas personas cercanas para que me digan si el video está haciendo su función, ¿sí? Porque muchas veces nosotros nos sentamos a editar, o bueno, me pasa a mí, me siento a editar, le pongo los efectos de sonido y a mi gusto me parece que esté bien, o sea, me parece que está bien, pero realmente pues todas las personas tenemos gustos diferentes. Entonces cuando se lo pongo a una persona tal vez no le guste, o cuando pongo a esa persona me va a decir no, es que se oye muy triste, o el video no está mostrando tristeza, sino está mostrando felicidad, o el video no está mostrando alegría, sino está mostrando un día frío. Entonces todo esto nos transporta, o sea, ponerle una canción o un efecto de sonido transporta bastante. Entonces, así como vemos acá, podemos hacer esas tomas cenitales, podemos hacer esas tomas de revelado, podemos hacer esas tomas circulares, podemos hacer las tomas en elipse, podemos hacer tomas rocket, o sea, infinidades de tomas. Podemos hacer drones y el audio siempre va a jugar una parte importante. Yo siempre he considerado que la toma es la base de todo y el audio va a ser realmente, el audio a veces es casi el 70 o el 60% de nuestro video, y el restante es la edición de color, porque a veces solamente editando el color podemos transportar y podemos podemos levantar esas emociones o sentir esas emociones, hacer que esas personas sientan esas emociones de tristeza, esas emociones de felicidad, esas emociones de verano, de salir, de correr, de alegría. Entonces solamente con el color podemos llegar a lograrlo, pero realmente el audio lo es todo. O sea, el audio es el complemento para que todo se transporte. El audio es lo mejor. Bueno, chicos, si llegaron hasta acá, me siento contento, me siento feliz de compartirles todo esto que he aprendido en la experiencia de lo que yo pilotando drones. Síganme en Instagram, ahí está mi Instagram. No olviden suscribirse, no olviden darle like y no olviden activar esa campana de notificaciones para que llegue esa notificación cuando saque un video nuevo. Entonces, chicos, me alegro que sigan aprendiendo y que sigan el canal, siga creciendo el canal, que ha crecido bastante, ha crecido muchísimo desde que empecé. Y nada, espero todo este video haya sido de su utilidad y hayan aprendido un poco más. Nos veremos en un próximo video.